Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rijal Fadli, NIM 8601800611. Saya berasal dari UPBJJ Universitas Terbuka Palembang. Baiklah, di sini saya akan mengerjakan tugas 1 sesi 3, yaitu mata kuliah pendidikan jasmani dan olahraga berupa lompat jarak jauh dan lari jarak pendek. Berikut videonya. Baiklah, mungkin itu saja video dari saya, yaitu tugas 1 sesi 3 ini berupa mata kuliah pendidikan jasmani dan olahraga, yaitu lompat jarak jauh dan lari jarak pendek. Mohon maaf apabila ada kesalahan dan kata-kata yang saya kurang mengenal. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.